Popija majke. Ono pijano mame mu ga nabije. Ne vidi Darko vozi jede. Koliko si pijan bija ti? Jebem ti stoku, ti jebem. A? Pojme pijan. Si jedno pio što sam popija. Pa kako nesi pijan, majke? 4 piva, popija si možda kilo rakiju, pola kilo si. Ajde, baš. Si pinuje dobro. Pa su lupe te, evo. Ne ide više zbudale nigdje. A koje te napada, dedo? A u pičku matinu. A, dedo? Sa stoj govedo ne idem više nigdje. A što? Uvijek dobro je govedo. Bez njegovo prisustvo mogu da idem, s njega ne. Jebem ti stoku. A, dedo? To si ti napio za to. Koji će mi kurac? Ću idem s budalu, jebem ti budalu dupe. Ja sam ti rekla. Jebem ti, koje si mi dala ovoj puste stale usta jebem. Prlji tamo jebem gi usta. Ajde, hajde. Jebem ti stoku, ti jebem. Moćam se u njih ne mogu da onodi. Darko, zajebi me! Pijan. Mali se od mene u pičku matinu. Pičku materinu. Jebem ti Što vi stoku. takoj duče? Koga ja idem s budale da ga jebem. Majke, što vi takoj? Toliko. Zajebi budale.